Karon adlaw mga ka-idol kay akong menu karon adlaw kini nagluto og pinakbit mga ka-idol kay ako masad ni i-display dito sa akong tindahan nga gamay no. Mao ni giluto nako karon butaga mga ka-idol. So naglunod dayon kog lamas diha kay mao man ni lamas sa kinabuhi mga ka-idol. Butangan ko nako og kaning subak nga gamay nga unod sa baboy o gimikos-mikos na dayon mga ka-idol. Paghuman akong gibutangan og ginamusipon kay mao man ni magdagbida mga ka-idol. Kay bisag asa ka makakita nga restaurant na adyo nay sagol nga ginamusipon kay mao man ni magdaglami mga ka-idol. So ako nagilunod ang akong giwa-hiwa nga pinakbit mga ka-idol no. Nagbutang ta dayon og tubig diha kay may sabaw gamay. Gibutangan po nako seasonings diha, magic sarap or asin gamay. Dayon imkos-mikos dayon. Takloban kay mao man ni magdag pampabukal mga ka-idol kaning atong kuan no. Gitaklob sa kasirola mga ka-idol. So sa dihang naluto na mga ka-idol, pwede na to haunon. Pila ray pag istorya mga ka-idol oy. Nya haunon dayon nato pila ray pagluto ni mga ka-idol. Bisag di ka kamao magluto sa mga sudan mga ka-idol, kini simple ra kayo nang lutuon ning mga pinakbit mga ka-idol, dali ra kayo ni lutuon. Paghuman i-display dayon nato ito sa atong tindahan nga gamay mga ka-idol. So mao ra ni pila ray pag istorya.